Kecek awak ajak si Anwar pai main bola. Berangkat. Si Anwar manabih jangan panjang. Malah panjang. Anwar! Anwar! Malah paja ko. Lai ko lah ado nyo di rumah ka, ka maajak inyo pai main bola ciek lu. Anwar! Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu? Dirun. Oh, nak Dirun. Ado apo tu, Nak? Ma Anwar, Tek. Oh, lai ado. Tunggu sabanta, Ri. Anwar! Mama! Kamari, tu ado anak Dirun. Yo, Dirun ado apo? Main, Wak. Jadi, main apo, Wak? Main bola. Tunggu lu, Di, Ambo minta izin dulu, yo. Mak, Ambo minta izin main bola jo si Dirun. Main? Nah, jadi, tapi jan sanjo-sanjo pulang lai, Nak. Iyo, Mak. Mak, pai lu, Mak. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sabanta lai wakatu magrib ka tibo. Yo, Mak. Mak, Diron pulang lu, Mak. Pulang, Diron. Kita singgah di rumah dulu. Diron langsung pulang. Hati-hati yo. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aisyah mau mampir dulu? Ndak usah, Bunda. Aisyah pulang dulu aja. Ya udah, hati-hati ya, Aisyah. Ya, Bunda. Assalamualaikum. Dadah, Bunda. Dadah, Amiza. Dadah. Amiza, yuk kita masuk dulu, Nak. Ya, Bunda. Amiza, bagaimana dengan pemandangannya tadi? Bagus-bagus, Bundo. Oh iya, Bundo. Tadi Amiza ketemu dengan seorang laki-laki. Kalau nggak salah namanya Anwar, Bundo. Oh, Anwar anak Teh Aida itu? Iya, Bundo. Oh, ya udah, sekarang Amiza mandi. Siap mandi, Aisyah siap-siap buat sholat. Iya, Bundo. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mak. Iya, Nak. Lai ka di patamuan Tuan Ayah jo awak ko, Mak? Lai, Nak. Asalkan Anwar rajin-rajin ibadah, mangaji, sumbayang. Jan lupo doaan ayah, Nak. Iya, Mak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. صدق الله العظيم. Mak, ambo pai cari kayu dulu yo, Mak. Iyo, hati-hati, Nak. Ambo pai dulu yo, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tapi, bapak anak ambo baru patang maningga, Tuan. Utang laki kau banyak di den, Aida. Bara banyak lai tu, Tuan? Utang laki kau 800 ditambah bungoe 30%, Aida. Batua banyak bana, Tuan. Tu bilo ka kau bayia utang laki kau tu? Saba lu, Tuan. Bos, tu ado kambiangnyo, Bos. Ba tu? Jan, Tuan. Manga bamanuang? Jan pikia bana, nak. Yang alah sudah tu, bialah balalu. Yang penting, ibadah ang nan paralu. Nan iduik ko ndak salamonyo awak di ateh dunia. Pasti suatu saat akan dipanggia dek Tuhan. Kalau ndak kini, awak mampasiapkan diri untuak manghadok Tuhan. Suatu saat nanti, susah awak. Urang gaek ang, bialah, itulah urusan Tuhan tu. Yang penting waang taat baibadah, rajin ang salat. Acok-acok ang model urang gaek. Lai tadanga? Assalamualaikum pambukak kato. Kato dibukak jo bismillah. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi. Sairiang salam jo sambah, sambah lalu bakeh kumbali. Tajirek tabang ramo-ramo, inggok mancakam ka duri sago. Ketek indak disabuik namo, gadang indak tasabuik gala. Salaruik samalam nan ko, garak jo garik kito palajari. Itu sanyawo dalam basilek, lah diatur dalam katantuan sifaik yang ado di diri kito. Bari maaf ambo, Guru. Ado nan ka ambo tanyoan ka Guru. A nan garak, dan apo pulo nan garik? Nan garak katantuan Allah yang dititipkan ka kito, yaitu kodrat, iradat, samak, basar, kalam, hayat. Itulah yang musti kito jago. Kalau indak ado nan manggarakan, mungkin indak tajadi garik dari tubuah kito. Dan datangnyo dari Allah kapado kito, barasiah Tuhan manitipkan, barasiah pulo kito kumbalian. Karano ari lah laruik malam, ndak bitulah. Kito mulailah mambukak langkah. Baa kiro-kiro, Guru Tuo? Iyo, lalulah, Pandeka. Iyolah. Oh, Ngku. Yo, Cu, a deh? Ado ka ambo tanyoan ciek, Mangku. A nan ka Cucu tanyoan? Nan ka ambo tanyoan, apo tujuan jo mukasuik awak baraja silek ko, Ngku? Tanyo Cucu tu, tu nan paliang rancak raso Angku. Lah sabanyak ko urang nan baraja basilek, tapi indak tahu tujuan jo mukasuik nan baraja basilek tu lah. Tujuan dari mukasuik baraja silek tu bukan untuak mambangga-bangga, bukan untuak bagak-bagak, tapi untuak manjago diri. Oh, jadi itu. Iyo, itu mah, Cu. Dan manjago harkat jo martabat, hargo diri awak. Ka lai paham Cucu tu? Lai, Ngku. Iyo, Cu. Yang dikatoan silek, Cu, hubungan silaturahmi, hablum minan nas wa hablum minallah. Baa hubungan awak jo manusia, paralu awak jago arek hubungan awak jo Tuhan, jo manusia pun. Sasudah itu, jan lupo jo hubungan awak jo Tuhan. Hak sarato kawajiban kito paralu dilakukan. Itu nan basilek, Cu, sasuai jo istilah urang Minang, di lahia mancari kawan, di batin mancari Tuhan. Karano itu, Cu, jan sampai lupo awak jo tujuan dan mukasuik dari basilek. Iyo, Ngku. Dan awak harus paham jo kato nan ampek. Apo pulo kato nan ampek tu, Ngku? Kato nan ampek tu, Cu, kato mandaki, kato manurun, kato mandata, jo kato malereang. Oh, itu tu, Ngku. Iyo, Cu. Itu patuik ang kana, pahami, buliah jaleh baa nan sabana basilek tu. Jadi, Ngku. Ndak bitu lah, Cu. Mungkin Angku ka pai ka danau ka maliek biduak dulu. Ka maliek untuang-untuang lai ado rasaki. Angku ka pai ka danau ka mancari lauak bilih dulu. Pulanglah ang dulu. Beko magrib, tolong ang imbau si Ayub beko anak Angku. Jadi, Ngku. Iyolah. Iyolah. Jadi, hati-hati, Cu, yo. Iyo. dompetnyo. Makasih, Bang. Samo-samo. Kita pulang dulu, yo. Bundo, Bundo, Uda tu nan manolong Hamizah hari tu, Bundo. Yang ma ko? Mangaji pangkua tu, Bundo, ah. Oh, itu anak Teh Aida, kawan Bundo tu. Oh, Nak Anwar. Marilah, santa dulu. Iyo, Tek. Ado apo tu? Indak, Etek cuma minta tarimo kasih lah nolong anak Etek, si Hamizah patang. Iyo, samo-samo, Tek. Itu masalah biaso. Iyo, kenalan ajo anak Etek dulu, Hamizah. Iyo, Tek. Ambo pai ka sawah dulu. Eh, Anwar. Eh, Dirun. Sehat, Dirun? Sehat, Anwar. Ka ma, Anwar? Ka pai ka sawah. Hati-hati, ya. Iyo. Ku masih mencintaimu, namun engkau menangis pengorbanan cintaku ini. Aku sengaja merelakanmu. Dei, maaf sa, sa dulu tu. Lain lah. Ini masuk setan. Ai. Mangkang-mangkang, eh. Sikat tu. Aku tak merelakan dirimu dari jauh, dari awal ku tak sangka engkau. Udin! Yo. Koriang! Lai tau kaba Uta, ndak? Kawan awak tatangkok kan? Batua bapacaran etek. Nara pacaran etek awak lah. Tatangkok ado urang. Yo. Lai imbau etek nampak dek ambo, eh. Ado apo tu, Tek? Tolonglah etek maantaan kopi ko ka tuan tu, di. Ah, jadi, Tek. Sidi. Jadi, Tek. Tuan, maaf, Tuan. Batua lambek bana. Maaf. Alah, ya, lambek bana. Maaf, Tuan, talambek, Tuan, maaf, Tuan. Angkatan capek. Iyo, Tuan, maaf, Tuan. Lawi urang dari tadi. Kan gila. Baju tu malam. Kita ujar dah. Tang malam, dia maliang rumah Haji Gembong. Bah, lai dapek. Deh, anang ka dapek. Anjiang banyak bana, pi tau di Jarot. Johan pi tapi anjiang. Nampak anjiang lantak taputiah tapak kaki Johan. Assalamualaikum, Tek. Waalaikumsalam, nah. Tuan. Kopi duo, Tek. Jadi, nah. Yo. Ndeh, kama lah si Udin. Jiko paralu nyo mailang. Jiko ndak dicari nyo ado. Makasih banyak yo, Tek. Iyo, samo-samo, Nak. Kau marokok yo, Dak? Rokok. Kopi. Kopi. Baa Anwar, masalah anak-anak mangaji patang? Iyo tu, Don. Lai baik-baik sajo. Kan lai aman-aman sanak. Oh, Buya patang manyampaian di masajik tu baa? Kalau Buya tu, iyo lah. Kalau gitu, ambo basyukur lo nah. Raso den iyo lah manangkok kawan awak di pasa ko. Oh, Tek. Iyo, Nak. Bara sado, Tek? 6.000. Ko, Tek. Tunggu sabanta, Din. Etek ambiak baliak, eh. Eh, ndak baa, Tek. Ambiak sajo, Tek. Makasih, Nak. Iyo. Awak ka rumah sakik lah, aku lah masuak. War. War. Atau tuan? Ndak baa, Tek. Oi. Ndak bisa baitu, Tuan. Woi, Mario. Ndak tahu ang doh, Johan ko mah. Ko Jarot ngaleweh dang. Kami preman pasa siko mah. Ka mancabiak urang dek ngaleweh dang. Kadang-kadang lah, ya. Weh, Tuan. Maaf, Tuan. Weh, Tuan. Da, semenjak Uda menolong saya, pikiran saya selalu aja bersama Uda. Itu mungkin pikiran Adiak sadang digaduah si Dubilih mah, Diak. Pabanyak istighfar sajo, Diak. Tapi, Da. Jikok Tuhan maridoi, Diak, awak pasti akan dipatamuan nanti mah, Diak. Iyo, Da. Sungguah pun baitu, Diak. Ndak ka mungkin rasonyo doh, Diak, antaro siang jo malam. Da, Tuhan babuek sakandak-Nyo, Da. Iyo mah, Diak. Baa carito ang di Minggu patang yo, nan di balai tu? Banyak nan dicurigai di balai. Sayo. Di ma bang latakan barang tu, nan bang cilok tu? Ado lah pokoknyo. Di ma tu? Ado lah pokoknyo. Ndak batah be paja lah. Alun dapek barang kabur. Oh, ndak dapek, sempat di bang mambayar utang. Tu ndak salah paja tu. Kama? Woi, ang yang masalah den di balai dulu. Yo, karajo Uda salah tu yo mah. Banyak gaya. Oi, manga tu, manga tu, manga tu, kaja. Woi, ko yang lo. Dan luar pingsan jak. Yo korek lah lo. Lai iduik jak. Lai iduik ah, ambil sana kuah. Lai jak. An tunggu siko yo. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam anbiya'i wal mursalin wa ala alihi rasulillahi ajmain. Amma ba'du. Allah Subhanahu wa Ta'ala membenci orang-orang yang melihat kehidupan orang lain dan mencaci-caci. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado a tu? Dirun, cubo caliak kalua nah. Ado a tu, Sat? Eh, Dan, Wan. Manganyo? Nyo pingsan tadi. Di mana, Sat? Iyo. Buya, si Anwar pingsan. Nah, caliak kin, caliak kin. Nah. Baiklah. Anwar! War. War, War, War. Anwar, jago, Wan. Anwar. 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 Turun, Anwar, turun, Anwar. Turun. War, siapa pun Anwar? Anwar. Assalamualaikum, Buya. Waalaikumsalam. Bawa naik. Yo, Buya. Yo. Langsung masuk, langsung masuk. Lalu an, lalu an. Lalu an. War, jago, War. War. Bawa duduk. Ismail, ambiak aia teh, Mail. Jadi, Buya. Buya. Ini minum. Boleh, Kang. Baa, Anwar? Ambo dipasamuan samo rombongan si Baron. Awas, Maron! Pokoknyo ari ko harus tasogok jo si Baron tu. Turun. Si Baron tu, ha. Tu nyo. Yo. Assalamualaikum, Da. Hah, salam. Uda nan namonyo si Baron. Jagoan siko. Woi! Sok pandekang! Kurang aja! A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada. Qul innama ana basyarum mitslukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbihi falya'mal 'amalan shalihan. Faman kana yarju liqa'a rabbihi falya'mal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbihi ahada. Sadaqallahul azim. Oi Aminah, ka siko lah kau sabanta lu. Iyo, urang kayo. Iyo, urang kayo. Apo garang urang kayo maimbau ambo? Baiko cek den. Anak awak, si Amiza, alah patuik awak carikan tumpangannyo. Baa kiro-kiro dek kau? Kalau manuruik ambo urang kayo, ambo manuruik sajo ka urang kayonyo. Iyo jo aden, iyo katuju si Dirun anak Sutan Batuah tu nyo. Alangkah baik awak tanyolah ka si Amizah dulu urang kayo, soalnyo inyo nan ka mamakai. Panggialah si Amizah tu dulu. Amizah! Oh, Amizah! Iya, Bundo. Ya, ada apa, Bunda, manggil saya? Cak iko, Nak. Bukannyo ambo manulak, Bunda, tapi, tapi. Tapi baa, Amizah? Apo lah ado di Amizah? Indak ado tapi-tapinyo doh. Itu guno kau di sakolah tinggi-tinggi. Nan aden, den ndak ka maampang sampai ka langik. Tapi, lai raso ka mungkin jo si Anwar, anak paja tu maningko si Aida. Indak katuju di den doh. Mancaliak anak den, iduik sansai jo inyo lah.